Halo bro, ketemu lagi di channel YouTube saya Rookie Diecast. Kali ini saya mau share hasil hunting saya di Alfamart. Barusan aja pulang kerja di Alfamart Kemanggisan 5. Oke, kita lihat aja apa aja sih yang saya dapat di hunting kali ini. Oke, kita satu-satu ya. Oke, ini taruh di bawah aja. Yang pertama ada, wow, ini dia Datsun 620. Saya dapat yang warna hijau ya ini ya. Ada lorengnya, cukup bagus. Ini cuma dapat satu aja di sana. Oke, kita lihat yang berikutnya lagi. Nah, ini yang Datsun 240Z nya dapat dua. Oke, ada dua. Kebetulan saya cuma ada dua. Jadi kebetulan tadi pas lagi hunting, si abang-abang Alfamartnya lagi pengen nyetok. Jadi kebetulan saya juga sekalian unboxing di sana. Seperti bisa lihat di video sebelah tuh ya. Dan ini untuk Mazda RX-7-nya dapat dua. Lalu dan ini yang lagi hot sekarang, Nissan Skyline R30. Oke, jadi saya serok yang ini aja, kebetulan memang lagi sukanya yang ini. Ada beberapa yang udah punya dan ada beberapa juga yang saya sisain kayak ini nih. Ada beberapa, ada satu atau dua gitu. Terus ada juga yang Nissan R35, ada dua, Chevy, yang truk sama yang 55 kayak gini. Ini juga ada. Ya, ini aja hasil hunting hari ini. Terima kasih sudah menyaksikan channel Rookie Diecast.